Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwata illa billah. Fi salamati dinina wa dunyana wa akhrana bin niyatid du'a wal qabul bi jahi sayyidi rasul. Wa ila hadrati muratib hadal kitab Syekh al-Imam Yahya bin Syaraf an-Nawawi wa ila hadrati Syekh Muhammad bin Abdullah Al-Jirdani al-Miyati ila Sayyidi al-Himar Muhammad bin Salim Hafidh wa nasallah hadrati Abu Yahmad Syidahlan wa ila jami' walidina wa alimina masyayikhina wa dhawil haquqi alaina wa ila hadrati Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Para jamaah majelis istighotsah Hubuk Bambu rahimakumullah, melanjutakan pengawasan kita saking kitab Mukhtasar Jawahirul Ulu'iyah Syarah Hadits Arba'in Nawawiyah sampai pada bahasan hadis yang pertama yang diriwayatkan saking Sayyidina Umar bin Khattab, di mana beliau mendengar saking Kanjeng Nabi Muhammad SAW, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Pada dua bahasan awal, penjelasan tentang hadis innamal a'malu binniyat niki bermakna bahwasannya kebanyakan dari amal kebaikan, kebanyakan dari amal ibadah itu hendaknya disertai dengan niat. Kalau kemudian tidak mboten niat, maka ibadah itu tidak sah. Begitu juga karena niat niki dalam bahasan fikih bermakna atau berfungsi, niat itu berfungsi membedakan antara adat dan ibadah. Adat dan ibadat. Adat niku kebiasaan, kalau ibadah nggih pendekatan diri kita kepada Allah, ya, sikap atau kelakuan maupun ucapan yang tujuannya untuk taqarruban ila Allah niku diarani ibadah. Seperti ketika kita mandi sehari-hari tanpa niat, nggih mboten wonten nilai pahalanya. Ya, mandi sehari, kita makan, minum, ya. Tapi kalau kemudian kita niati, apakah itu karena kita mantun jinabat ataupun mandi-mandi sunnah, kajengi Jumatan, kajengi pas Ramadan singen, kajengi ngelampai sholat taraweh, termasuk kita niati untuk mengikuti perintahnya Rasulullah untuk berbersih, untuk menjaga kebersihan tubuh, ya, maka ada nilai ibadahnya, ada pahalanya. Begitu juga niat itu digunakan untuk membedakan antara ibadah yang wajib dan sunnah, ya. Termasuk bahasan yang mungkin ke depan kita akan melaksanakan amal ibadah kurban. Wow, wonten acara sarasean kurban, sarasean fikih kurban yang diadakan oleh Formasda, ya, diadakan ten pondokipun ten sareani Yai Basori mriko ten YPIK, ya. Itu juga ada penekanan masalah niat di situ. Ada penekanan masalah niat. Kurban niku hukumnya sunnah, ya, hukumnya sunnah muakkadah, sunnah yang ditekankan dan harus pakai niat. Kalau ndak niat, walaupun menyembelihnya di waktu-waktu khusus untuk kurban, maka jatuhnya sedekah. Jatuhnya sedekah. Dan niat membedakan antara yang wajib dengan sunnah, karena masing-masing dari ibadah kurban yang wajib maupun sunnah niki ada konsekuensinya. Kalau wajib berarti pengkurban tidak boleh
mengambil, memanfaatkan, memakan hewan kurbannya sama sekali. Kalau sunnah boleh. Dan umumnya masyarakat kita niki yang terjadi malah jatuhnya wajib. Dalam kitab-kitab diterangkan dan kitab-kitab fikih, pendapat yang kuat, pendapat yang muktamad, ketika seseorang mengantarkan hewan kurban dan panitia kurban, iki wedhusku gawe kurban, niku dados wajib. Nggih. Iki kurbanku, itu jadi wajib. Apa ya nggone sapa nggonku? Lah apa gawe kurban, itu jadi wajib. Ya, makanya kalau kita menghendaki kita kurban dan kita ingin mengambil, memanfaatkan sebagian dari hewan kurban, hendaknya diniati dengan kurban sunnah. Apa ya? Kurban sunnah iki. Ya. Lalu bagaimana kalau panjenengan jadi panitia kurban? Ada dua opsi, ada dua cara ketika seorang menyetorkan ditangleti. Niki jenengan kurban wajib napa kurban sunnah? Lho kurban kan nemu di pundi sunnah, mboten jenengan niatin niki sing wajib napa sing sunnah. Nggih. Napa sih bedane nggih diterangaken ngoten. Lek wajib jenengan sampun nyuwun bagian, tapi kalau sunnah jenengan boleh meminta bagian dari hewan kurban. Ada batas maksimalnya ya, batas maksimalnya sepertiga dari hewan kurban. Lek jenengan panitia kurban, opsi yang pertama ini terlalu lama, melihat kondisi masyarakat umumnya niku, masyarakat ini pasrah bongkoan dan panitia, dan kita tahu masyarakat secara umum mboten begitu paham dan fikih kurban, tembak di tempat nggih mboten napa. Dadi begitu wonten tiyang ngeteraken lek basane Ustaz Atok wau langsung dengan tegesi niki kurban sunnah nggih, langsung dikotenaken mawon. Kecuali orang mboten kula wajib wis kula mboten niat blas kula, berarti yange semerap. Mohon nggih. Mboten kula mboten pengin blas wis damel tiang-tiang sedaya pun. Oh berarti tiange ngaji wis nggih pun. Baru nanti bisa disendirikan ya antara kurban wajib dan kurban sunnah. Lah kalau sudah nyampur bagaimana? Sudah kadung disembelih, sudah nyampur nggih dikira-kira. Sementing lek njenengan panitia kurban njenengan enggak ada catatan. Sing kurban wajib berapa orang, berapa ekor kambing, berapa ekor sapi nggih. Niku nanti tinggal dikira-kira. Seumpama kambing ini ada 4, masing-masing kambing bobotnya 20 kilo seumpama. Ya diambilkan 80 kilo untuk yang wajib disendirikan. Ini khusus untuk fakir miskin. Karena statusnya kurban wajib hanya untuk fakir miskin. Sedangkan kurban sunnah niku saged umum. Kalau lebih dirinci lagi dibagi 3 nanti. Sepertiga untuk pengkurban, termasuk keluarga pengkurban, sepertiga untuk fakir miskin, sepertiga untuk orang-orang ania atau orang secara umum yang bukan fakir miskin. Niku sing kurban sunnah. Pokok yang sampun wis iki 80 kilo fakir miskin tok, terus yang sunnah-sunnah jatah sepertiga dari ini berapa niki totalnya? 120 kilo, cukup 40 kilo dilebokaken mriki. Niki pun fakir miskin sedaya. Carane ngoten. Ya. Termasuk yang sapi juga, walaupun wau wonten pertanyaan wonten jamaah menawi panjenengan wau sing hadir gitu. Terus sempat wangsul wau gitu tangleti kali alumni sing kula ajak mriku. Ya napa lek sapi urunan tiang pitu niatnya ndak sama, ada yang niat sunnah, ada yang niat wajib. Ya dibagi 7. Contoh 4 niat sunnah, 3 niat wajib. Yang niat wajib kan dia tidak boleh minta, tidak dapat bagian sama sekali. Bagi 7, berapa kilo sapi ini terus dibagi 7. Kemudian yang 3 yang wajib itu sudah disendirikan, sudah disendirikan. Kemudian yang 4 bagian, 4/7 niki dibagi lagi 3. Saged dipahami niki. Kalem. 7 bagian sapi, 4 sunnah, 3 wajib. Dibagi 7 dulu. Setelah dibagi 7, kemudian yang 3 disendirikan, mboten pareng diutek-utek niki damel fakir miskin tok karena wajib. Yang sunnah
4 bagian niki masih setelah dibagi 7, 4 bagian ini mboten langsung di apa? Mboten langsung dibagikan langsung mboten niki pancet papat niku terus dibagi lagi 3. Sepertiga niku boleh diberikan kepada pengkurban kalau memang minta. Terus yang 2/3 untuk sepertiga untuk fakir miskin lagi, sepertiga untuk umum. Ngoten. Nggih sambil disanjangi sing wong sampean niku niat kurban iki lek sampean sepertiga dibagi 4 orang ini mosok cek wakeh sih anu wong sampean niat kurban. Wong lho gak aku mek njukuk ngalap barokah kurban aku lek cara Kanjeng Nabi ku lukmah au lukmaten 10 20 duduk kilonan. Nggih. Lek sampean pengin sing temenanan cara ganjaran luwih akeh ya gak bagian sampean iki sampean kekno maneh ngono. Sampean cukupno mbuh apa gawe apa. Nggih. Termasuk mungkin untuk panitia yang meminta monggo. Nah, niku modele ngoten. Nah, ini berhubungan dengan yang masalah niat, sekali lagi masalah niat. Jadi mungkin dulu-dulu kita pernah kurban, balik-balik ngoten beto. Apa ya? Kurbanku iki. Tapi kita minta bagian atau kita mendapat bagian dan kita terima. Kan sami mawon nah, wonten sing nyuwun, wonten sing mboten nyuwun tapi dikei. Nah niku nggih sebenarnya ndak sah ya, ndak sah kurbannya ndak sah karena memang ndak boleh karena jatuhnya wajib. Oh biyen mboten semerap kula nggih biyen sakniki pun semerap. Dados carane ngoten lek jenengan pingin angsal bagian dari hewan kurban jenengan sanjang ten panitia kurban sunnah. Ya. Sebenarnya niat itu ndak harus ditampakkan ke panitia mboten jangan niat kait awal iki kurban sunnah cuma untuk memudahkan kerja panitia. Ngoten lek jenengan mboten maringi kejelasan seakan panitia nih mangke. Dados ditekanaken niki kurban sunnah. Kula mangke nyuwun kita minta bagian tertentu monggo wong niku hake jenengan sepertiga tadi. Kalau seumpama terus kali panitia gak wis wong iki dikei napa tok nggih bareng. Nggih bagian ngoten. Membedakan niku innamal a'malu binniyat. Sedangkan bahasan dari wa innamal likulli imri'in ma nawa niki amal-amal perbuatan ini tergantung dari niatnya. Kalau memang niatnya tujuannya semata-mata mencari ridhonya Allah, mendekatkan diri kepada Allah, walaupun itu amal-amal mubah, amal-amal yang biasa nggih kados jenengan dahar, jenengan sare, jenengan siram, nggih wonten ganjarane. Sebaliknya, kalaupun itu amal perbuatan ibadah nopo niku salat, nopo ngaji, nopo haji, nopo barangkali tapi niatnya bukan pados ridhane Gusti Allah, bukan mendekatkan diri kepada Allah, nggih mboten angsal. Naudzubillah min dzalik. Nah, niki dados sedikit perbedaan pembahasan dari hadisnya Rasulullah yang innamal a'malu binniyat dengan wa innamal likulli imri'in ma nawa. Selanjutnya Rasulullah Muhammad SAW menyampaikan bahwasannya niat niku merupakan bagian penting dalam kehidupan kita masing-masing dan niat niku bareng kali awal ibadah. Niate wudu niku bareng kali ketika membasuh wajah. Niate salat niku bareng kali waktu takbir. Sing napa sing fardu-fardu. Loh, wudu gak kemu dhisik, kemu kan sunnah. Dados dipendet sing wajibnya. Jadi bareng harus waktu ngusap wajah niki dengan nawaitul atine sing muni, mboten lesane nggih. Kalau melafatkan niat sebelum ibadah niku hukumnya sunnah. Dengan nawaitul wudu'a atau usolli fardhul isya'i atau usolli napa? Usolli sunnah niki wau dengan salat-salatan niki wau. Sholli sunnat taubati sebelum jangan takbir niku hukumnya sunnah. Tapi ketika mulai takbir Allahu Akbar atine kerentek gini ku niat. Karena tempatnya niat di hati. Dan terkadang dalam amal kebaikan ten Islam niki dijelaskan kalian Kanjeng Nabi niatul mukmin khairun min amalihi. Terkadang niat seorang mukmin itu lebih baik daripada amalnya. Karena amal niku bisa dilakukan oleh anggota badan,
bisa dilakukan oleh lesan, sedangkan niat niku dilakukan oleh hati. Lah hati mboten wonten sing semerap kecuali Gusti Allah. Ataupun lebih bisa dipertanggungjawabkan keikhlasane. Mboten wonten sing semerap. Nggih. Wong salwangsul sing enten bahasan ngaos Jumat pagi kula kitabun niat niku wonten keterangan ten mriku ketika musim kelaparan. Ada seseorang yang lewat di jalan terus melihat setumpuk kerikil. Manten niku atine muni iki seumpamane wekku. Kerikil iki wekku. Lek kerikil iki rupa panganan wekku, wong-wong tak bagihi kabeh mbek aku. Tak sumbangno nang tiang kampung. Begitu orangnya pulang, nabi yang hidup di zaman itu diberitahu oleh Allah untuk memberitahukan kepada orang ini tadi. Diparingi pirsa, Mas, sedekah sampean wis diterima kali Gusti Allah. Mboten sedekah lho, mek angen-angen tok. Masalah wangsul. Apa musim ngeten niki, ya musim pandemi sing dereng mantun niki. Jenengan wangsul saking mriki niku lho kuwata ten mriku. Nggih ya. Wonten napa niku sing putih-putih napa? Botol putih niku lho sing nggih bata ringan ningali. Iki lek botol ringan niki beras ngono iku kabeh jamaah gubuk tak kei sitok-sitok sak karung. Ya, lek rupa beras wekku. Beras salah wekku mboten beras to. Beras tapi wek pondok nggih mboten parang jenengan. Beras wekku wong tak bagihi mbek aku sak karung. Mek napa? Angen-angen niat to. Liwat ngan noleh krucuk ndelok blumbang. Cek banyune cek akeh amber-amber. Iku lek banyu iku rupa minyak goreng ngono wek wong-wong tak kei kabeh sak jurigen-jurigen mbek aku. Niat to. Ini yang disebutkan dalam bahasa hadis tadi, terkadang niat yang bagus, niat yang baik niki bisa diterima oleh Allah karena keikhlasannya lebih murni dan lebih baik daripada amalnya. Makanya kenapa ten bahasan ngaos Jumat pagi kita pun niat niku kita disuruh untuk memperbanyak niat yang bagus. Iki kali lungguh-lungguh ngeten iki terus dengan niat nopo, aku niat tau kepingin sekali-sekali jamaah iku kabeh tak jak nang omah, tak jak mangan-mangan so mari ngono wis mulih ngono tok wis. Mboten niat apa? Gak tahlilan, gak istiosan wis pokok pengin ngundang jamaah gubuk terus mangan-mangan wis sampean mulih wis iki berkate sampean gawa kabeh iku beras 3 karung sampean gawa siji-siji wis anu. Niat tok. Nggih, niat tok. Itu sudah ada nilainya. Kenapa kok bernilai? Karena kita memiliki iman. Sing gare larang niku bener. Nggih, sing gare larang imane niku wau. Mangkane wong salwangsul kita bahas ten Quran diterangaken seumpama orang-orang ahlul kitab, seumpama orang-orang kafir, seumpama orang-orang non muslim, seumpama orang-orang yang tidak memiliki iman Islam niki gadah donya sak isine untuk menyelamatkan mereka dari siksa neraka. Bahasane Gusti Allah matukubila minhum, gak bakal diterima. Nggih, ndak bakal diterima karena memang ndak ada imannya. Lah kita sing nggak ada iman niki menang, Pak. Kalau contohaken ngeten bahasan niku wow niki lho sing cedhek niki lho kan kita lek bahasane ngaos wajib niku kan bahasane kitab taklim kan ilmul hal, nggih. Ilmu yang wajib dipelajari itu ilmul hal. Ilmul hal niku napa? Ilmu sing kanggo saknalika. Ilmu yang bisa digunakan dalam waktu yang dekat. Niku disebut dengan ilmul hal. Beberapa minggu, beberapa hari ke depan kita akan menghadapi Idul Kurban. Berarti ilmu masalah kurban niki disebut ilmul hal. Niki luwih wajib dipelajari daripada ilmu manasek haji. Masih usume haji cuma hajine sik tahun ngajeng sikan. Kan ngoten nah. Niki ilmu ngoten. Nah, bahasan kados ngene iki wau. Dados seumpami jenengan napa? Angsal dengan dados panitia. Ada orang memberikan hewan kurban non muslim, memberikan korban. Kemarin di salah satu masjid kalau wonten jamaah tanglet, Gus biasane tiang kampung mriki niku ada non muslimnya. Mereka waktu kurban mereka ngantarkan hewan. Nggih, ngantarkan hewan. Diparengaken, diterami napa mboten? Ngantrami. Rupa kewan niki soalnya, kewan urip. Beda bahasan kalau sudah berupa daging yang sudah disembelih. Kan saged mawon tiange sing mbelih. Nek tiange sing mbelih kan dados batang. Ngoten lho nggih, karena
non muslim kan apa, daging yang disembelih, hewan yang disembelih oleh non muslim itu dihukumi bangkai, haram karena hukum bangkainya itu tadi. Ya, kalau Islam kan halal. Selamat tiangi maringaken bentuk hewan hidup jangan terami mboten napa. Terus kalau kemarin di salah satu masjid ten Janti niku pertanyaannya napa nggih berhubungan. Pertanyaan pertama, bagaimana hukum membagikan hewan kurban kepada non muslim? Pertanyaan kedua, bagaimana menerima kurban dari non muslim? Atau satu memberi, yang satunya menerima. Kalau memberi tidak boleh. Memberi hewan kurban bahasa kalau kurban nggih. Memberi hewan kurban kepada non muslim tidak boleh. Menerima boleh. Datang kasus ten masjid niku temriki biasanya diparingi Gus. Terus nggih wonten non muslim tacik-tacik niku maringi. Lah niki jenengan saged damel cara niku. Jadi kurban yang dari non muslim kembalikan kepada non muslim juga. Semuanya saja dikasih, baik yang memberi maupun koncone sing tidak memberi. Wow. Dados saking mriko balik karena statusnya bukan kurban. Masih tiangi non muslim mau ten panitia, Pak, yo kurbanku yo nggih ngoten mawon pun, tapi statusnya bukan kurban niku. Ya, karena kurban itu harus dari muslim. Berarti sanes kurban napa namine? Sedekah. Nggih sanes sedekah. Nggih. Hadiah bisa, hibah bisa. Hibah niku pemberian yang tidak ada alasan dan tidak mengandung pahala niku hibah. Lek sedekah niku pemberian yang mengandung pahala. Kalau hadiah niku pemberian yang karena satu alasan, bisa berpahala bisa tidak. Oh, ranking tak kei hadiah gara-gara rankingnya. Ngoten lho nggih. Boten enten alasan apa-apa dengan maringi niku sedekah. Niku lek apa perbedaan makna istilah-istilah. Jados intinya apa yang diberikan oleh non muslim tadi itu hibah. Walaupun tiang ini kurban nggih mawon. Mangke sakmene dibeleh nganti ten oh iki sing teko nggone wong iku mau. Sapa ndek kene warga sing non muslim berapa orang yang ngasih kambing 1 orang, warga non muslim 20 orang ya satu kambing bagi 20 orang pun beres. Nggih. Seumpami kula pengin mendet niku, pareng napa mboten? Kula panitia kurban. Ternyata satu kambing tidak saya berikan kepada 20 non muslim yang ada di kampung saya. Kula mendet bagian saking mriku. Pareng napa mboten? Pareng napa mboten? Pareng. Karena bentuknya dari awal tadi masih hidup. Nggih niku hibah kok. Hibah damel hak nggih cara bahasa Arabe. Hibah hak bak tak marbuto hibah. Senes hibah maknane ngrasani niku mboten. Sejen niku damel hin niku. Boleh dengan gunakan boleh. Karena statusnya ya pemberian pun. Nah, terus kita perbanyak niat yang baik ya. Sebaliknya kata Rasulullah dalam hadis yang niatul mukmin khairun atau niatul mukmin ablah ya dalam riwayat lain. Rasulullah juga mengatakan wa niatul fajir syarrun min amali. Sebaliknya niatnya orang yang keji, niatnya orang yang jelek, orang yang jahat itu juga bisa lebih buruk daripada perbuatannya. Ya, niki lho pentingin niat. Terus nggih monggo lah kita niki sama-sama memperbanyak niat yang baik. Nggih. Mboten niat sing elek. Walaupun mboten kelakon niku saged nggih saged wonten dosane. Ya, saged kula bahasane saged. Mboten mesti wonten dosane ngoten mboten. Karanten wonten keterangan lintu saking welase Gusti Allah, saking lomane Gusti Allah, saking sayangi Gusti Allah kepada umat Islam, kita niki lek niat elek mboten dicatet dosa kecuali sudah melakukan satu dosa. Sebaliknya kalau kita niat api, niat tok, tasik niat tok, niku ganjarane pun setunggal. Kalau dilampahi baru ganjarane meningkat. Minimal 10, bisa 70, bisa 700, bisa tak terhingga. Nggih ningali saking niat dan amalnya. Ya, niku ngoten. Lajeng ten terusane hadis
Wa man kana hijratuhu ya. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Faman kana hijratuhu ilallahi wa rasulih fa hijratuhu ilallahi wa rasulih. Barang siapa yang hijrah semata-mata tujuannya ilallah, menuju Allah artinya menuju keridhaan Allah, wa rasulihi dan memperjuangkan mengikuti Rasulullah, fa hijratuhu maka hijrahnya itu menuju Allah dan Rasul. Kita tergantung niate. Wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha. Barang siapa niat hijrahnya, hijrah sing saking Mekah ten Madinah niku karena alasan mencari napa? Mencari keuntungan duniawi. Au yankihuha atau awi mra'atin yankihuha atau niat menikahi seorang perempuan, maka fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi. Maka hijrahnya tadi yang dia dapat yaitu dunya ning angsal. Sinten? Tiang istri sing kajenge dinikahi niku ya angsal, tapi dia tidak mendapatkan pahala saking hijrah. Nah, ini namun urusan ngoten karena memang itu terjadi pada zamannya Rasulullah, ada orang-orang yang hijrah niku alasane duniawi. Nggih wis bareng-bareng mumpung akeh koncone budal bareng nek kono kok iso kulaan, iso tak dol maneh. Wonten sing ngoten. Ada berapa orang yang bareng hijrah seperti itu. Begitu juga ada seseorang yang pingin ngelamar, ngoten ceritane ngelamar tiang istri ternyata Rasulullah niku lha sing istri niki tumut hijrah. Nggih, tumut hijrah. Aku cekne entuk iku, aku tak melok hijrah pisan. Gak apa-apa wis rabi nek kono wis. Nggih angsale niku tok, bukan karena mengikuti perintahnya Allah, perintahnya Rasulullah. Lajeng di akhir hadis ya. Oh sampun akhir ngoten niku. Jadi napa intinya ten masalah niat niki nggih kita monggo sami-sami latihan untuk memperbaiki niat kita, noto niat ingkang niate sampun sae nggih monggo sami-sami dijagi. Napa tujuan niate panjenengan berangkat ten mriki yang sekarang yang terjadi ini nggih. Saya ke Gubuk ya, tujuannya apa? Oh kula niki pingin napa kalau hanya sekedar napa nggih wis kula golek ridane Gusti Allah, golek ngapurane Gusti Allah, golek bareng-bareng pados ridane Gusti Allah. Ten Quran niku diterangaken benjing niku ahli surga niku mlebet surga secara berombongan bareng-bareng. Kula mumpung ana kancane tobatan, mumpung ana kancane istighosahan, wonten kancane napa ndonga, tahlilan, ngaji, wis tujuan karepku wis cekne iso bareng-bareng mbek wong-wong iku. Wong aku biasane biyen pencilaan maksiat bareng-bareng, mosok sakniki nggih mboten purun bareng-bareng. Ahli neraka masuk neraka bareng-bareng, ahli surga nggih mlebet surga bareng-bareng. Surat Az-Zumar niku. Ngan niate ngoten semanis Gusti Allah, ngoten tok nggih niku. Tapi kalau sekedar niate, wah ndek kono soalnya lek malam Senin niku lek istighosan mesti ana gorengan, nggih angsale gorengan niku tok. Ganjarane mboten wonten. Oh niate soalnya biasane Abah Muji teko semane Cais. Aku ana bisnis iki, nggih angsale bisnis niku tok. Nggih, keuntungan duniawinya saja tapi apa? Keuntungan ukhrawinya pahalanya ndak ada. Wis nggih sekedar soalnya aku lek gak ketok engko ditakokno ambek Gus Udin wis tujuanku cek ning ngetok absen setor wajah, nggih setor wajah niku tok. Nggih. Tapi apa yang lebih daripada itu pahala saking Gusti Allah, tambahi sangu saking Gusti Allah nggih mboten angsal. Jadi nggih monggo kita sami-sami memperbaiki niat kita masing-masing dalam melakukan amalan ibadah yang sudah sae nggih monggo sami-sami di napa niku dijagi. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hadits tsani. Hadis yang kedua dari kitab Arba'in Nawawi. An Umar aidon, saking Sayyidina Umar Ibnu Khattab juga radhiyallahu taala anhu aidon qala beliau dawuh bainama nahnu julusun inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam dzata yaumin id tala'a alaina rajulun syadidu bayadis thiyabi syadidu sawadi sa'ri syadidu sawadi sya'ri la yura alaihi atharus safar wala ya'rifuhu minna ahad hatta jalasa ila nabi sallallahu alaihi wasallam fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi wa wada'a kaffayhi ala fakhidayhi wa
wa qala ya Muhammad akhbirni anil Islam. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Islamu an tasyhada alla ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa tuqimas sholata wa tu'tiyaz zakata wa tasuma ramadhana wa tahujjal baita in istata'ta ilaihi sabila. Qala sadaqta fa ajibna lahu yas'aluhu wa yusaddiquhu. Qala fa akhbirni anil iman. Qala an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa syarrihi. Qala sadaqta. Qala fa akhbirni anil ihsan. Qala an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yarak. Qala fa akhbirni anis sa'ah. Qala mal mas'ulu anha bi a'lama minas sa'il. Qala fa akhbirni an ammaratiha. Qala antalidal amatu rabbataha wa antarul hufatal uratal alata ri'a asyai yatatawaluna fil bunyan. Summa intalaqa falabistu maliyan summa qala li sallallahu alaihi wasallam ya Umar atadri manis sa'il. Qultu Allahu wa rasuluhu a'lam. Qala fa innahu Jibrilu atakum yu'allimukum dinakum. Rawahu Muslim. Hadis kedua yang kita bacakan, yang kita perdengarkan, satu hadis yang panjang ya, diriwayatkan saking Sayyidina Umar, beliau menyampaikan suatu hari ketika kami sedang duduk-duduk dengan Rasulullah, kemudian muncul seorang laki-laki yang disifati oleh beliau syadidu bayadis siyab, menggunakan pakaian yang putih bersih, syadidu sawadis sya'ar, rambutnya hitam napa lek nyifati hitam niku napa? Hitam legam ngoten nah. Nggih pokok mengkilat ya, hitam mengkilat ya. La yuro alaihi asaru safar. Ndak ada tanda-tanda bepergian jauh. Pakaiannya putih bersih, terus rambutnya klimis. Terus napa? Mboten wonten tanda-tanda mantun saking pundi, napa pakaiane sing lungset, napa wonten bladuke, napa rambutnya rada surenane rada jerabut napa wis pokok kaya cedhek ngoten tas Mariadus terus langsung. Tetapi kata beliau Sayyidina Umar wala ya'rifuhu minna ahad. Cuma gak ono sing ngeru, iki sapa iki? Lah lek wong cedhek-cedhekan ae kita pasti kenal, iki gak ono sing kenal sapa. Hatta jalasa ilan Nabi, sampai orang ini datang kemudian duduk di hadapan Rasulullah fa'asnada, sambil menempelkan rukbataihi, dengkule tiang sing rawuh wau ten Kanjeng Nabi, dengkule ditemplekno. Mantun niku wa doa kafaihi, orang tadi meletakkan telapak tangannya ala fakhidaihi, ten pupune Kanjeng Nabi, nemplekaken terus. Niki tambah bingung Sayyidina Umar sing ngerasaken iki sapa, wong ciri-cirine kaya ngono, bersih klimis, tapi gak ono sing kenal, moro-moro mlebu lungguh nang ngarep dhewe. Nggih kan saged bayangaken pun. Nggih. Seumpami lho nggih, jenengan mboten wonten sing tepang, wonten jamaah gubuk anyaran seumpami. Moro-moro pas saya cocok ngaos ngeten moro-moro mlebu klunuk-klunuk set terngajeng mriki. Nggih. Lungguh mboten ten mriku lho, lungguh terngajeng mriki. Cuma karena wonten meja dengkule ditempelno meja ngeten. Nanten niku terus ngeten, mboten ditempelaken ten pupu, kula tempelaken meja. Jangan mesti heran, loh iki sapa? Sampai kemudian wakola kaget malih Sayyidina Umar. Ten Kanjeng Nabi nimbaline mboten ya Rasulullah. Mboten ya Nabi Allah. Langsung mboten Nabi Muhammad, mboten ngoten. Ya Muhammad. Muhammad. Ngan bayangaken piyambak, nggih. Kondisi niku ngan bayangaken piyambak. Sopo gak jelas yen moro-moro ngoten. Langsung ya Muhammad, wahai Muhammad, akhbirni, maksudnya alimni, beritahukan kepadaku anil Islam. Islamiku ya apa sih? Islamiku apa? Maka faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah menjawab al Islamu, yang dimaksud dengan Islam adalah engkau bersyahadat, engkau bersaksi bahwasannya tiada Tuhan selain Allah dan bahwasannya Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Nggih rukun Islam sing gangsal niku. Nggih. Engkau bersyahadaten, engkau watuqimas shalah, engkau menegakkan salat, engkau membayarkan zakat, engkau berpuasa Ramadan, engkau haji,
menuju Baitullah ini statokta dengan catatan mampu. Mampu. Jamaah haji sing sak mangke mboten iso berangkat niki ukurane mboten mampu. Karena lu mampu kalau pun pelunasan Gus, pun manasek, pun anu, nggih tapi peraturannya Saudi mboten bareng budalno. Walaupun pesawate wonten dengan saged lho kula niki tiyang sugih, kula mantun niki nyarter pesawat, mriko mboten marengaken. Ya, ada namanya ten bahasan seperti ini bagaimana? Apakah masuk ten kemampuan? Mboten mampu lek ngoten niku. Ya, ndak berdosa. Ndak berdosa karena ndak jadi berangkat. Lah sampeyan dijawab ngoten. Tiyang niku terus bener sampean. Pun dengan bayangaken mawon. Hadis ini dengan bayangaken. Ya, yang kita kenal nanti dengan hadis Jibril. Ya, hadis Jibril, karena yang datang niki malaikat Jibril sing nyamar niku. Ten akhir kan mangke dijelasaken kali Kanjeng Nabi. Cuma kejadian tersebut membuat sahabat niki nggih heran kaget mulai awal lho, Pak. Nggih. Mulai dugi, ditingali pakaiane, api, lunyu kados setrikawan ngoten. Wonten niku rambute klimis. Nggih. Sing mboten umum di kalangan masyarakat waktu itu mboten umum. Iki koyo guys kaya omahe cedek-cedekan ngene mari adus mari serapi. Cuma mboten wonten sing tepang. Mlebu ujug-ujug lungguh ndek ngarep dengkule ditemplekno lho iki sapa gak sopan kaya ngene iki sapa sih rek. Wis ngoten sik nemen Muhammad lho. Nggih kaget sedaya. Mari tang opo sih Islam iku dijawab oleh Kanjeng Nabi gangsal rukun Islam yang 5 dijawab bener sampean. Berarti lak mboten takok abak niki nggih. Tapi ngetes kan ngoten. Ini tambah bingung mal iki opo sih? Mantun niku fa'birni anil iman. Lah iman niku napa? Iman niku adalah engkau percaya kepada Allah. Percaya dalam artian percaya wujudnya Allah, kepada zatnya Allah. Gusti Allah niku wujud, Gusti Allah niku maha sempurna. Ya, jauh dari sifat-sifat yang kurang, ya. Jauh dari bantuan nggih sing napa tenaga awam napa sifat kali dosa niku Pak nggih wujud kidam bako mukhalafatul lil hawadisi qiyamuhu binafsihi sampai seterusnya niku wujud kidam niku napa wujud kidam dahulu tidak dahulu pengertiannya tidak didahului oleh sesuatu wis paling awal wal awwalu wal akhiru nggih Gusti Allah bako kekal abadi selama-lamanya. No, wujud kita bako mukhalafatul lil hawadisi berbeda dengan makhluk. Mboten ya apa mboten ya apa. Apa berarti lek ndelok iku berarti ana mripate mboten. Lah kalam iku berarti mboten mesti. Kan ndak harus napa ini kan istilah sesuatu yang baru nggih. Lho jenenge ngomong ya berarti nek lambene dereng mesti. Wong wonten barang mboten wonten lambene nggih ngomong kok. Nggih. Lha wonten. Lah krikil sing dicepeng Kanjeng Nabi niku lho wiritan. Lah krikil wonten lambene ya krikil nih. Nggih, waktu Sayyidina Abu Bakar sowan terus nyampe akan pas omong-omongan Kanjeng Nabi kados wonten suwanten sih wonten swara. Lho jenengan mireng sepindah. Suara nopo? Kalau mireng subhanallah. Lah ini watu sing kula cekel nih. Saya Kanjeng Nabi wonten wiritan diparani Sayyidina Abu Bakar. Oh nggih watu niki ngomong. Watu lho ngomong. Nggih. Ndak ada mulutnya. Nggih. Terus ya ndak bisa disamakan ya, antara Allah dengan makhluk. Nanti niku qiyamuhu binafsihi ndak butuh bantuan. Ya Allah Gusti Allah ndak butuh. Lah malaikat-malaikat iku lho mboten bantu. Mboten bantu. Punya tugas tapi tidak membantu sama sekali. Ya, Gusti Allah saged nampekaken wahyu malaikat Jibril langsung saged. Ya, memang karepe Gusti Allah diliwataken malaikat Jibril. Nggih, termasuk malaikat Jibril niku lek wonten pertanyaan nggih, malaikat Jibril tugasnya kan mengantarkan wahyu. Selain niku, berarti saiki malaikat Jibril nganggur Pak. Termasuk sing ngatur bagian perhujanan niku malaikat Jibril. Nggih. Lah sampai saniki wonten udan nggih malaikat Jibril nggih tasik tugas tasekan. Tasik wonten udan.
Ya, termasuk ya, masuk ya banyak tugas-tugas lain malaikat Jibril itu disebut dengan Sayyidul Malaikah atau pemimpin para malaikat nggih tanggung jawabnya atau ngapunten boten tanggung jawab nggih tugas yang diberikan oleh Allah ya lebih banyak. Ya, ini Gusti Allah boten sami kali niku waos sedaya. Kita percaya terhadap zatnya, percaya dengan kehendaknya, percaya dengan pengaturannya, percaya dengan apapun yang sudah sudah disampaikan oleh diakui oleh Allah dalam Al-Qur'an, dalam hadis-hadisnya Rasulullah. Wa malaikatihi, kita percaya dengan adanya makhluk yang bernama malaikat. Malaikat yang dijelaskan pengertian malaikat itu adalah makhluk nuroniyah, makhluk yang diciptakan ajsamun nuroniyah, satu jisim yang diciptakan dari cahaya, dari nur, qadiruna alat tasyakkuli bi askalin mukhtalifah, yang bisa mendo-mendo. Napa mendo-mendo niku? Nyamar ngoten, berubah wujud dengan wujud yang macam-macam. Nggih. Tapi niku sedaya mboten karepe malaikat, soalnya malaikat mboten ada nafsu. Mboten ada nafsu. Sing nentokaken nggih Gusti Allah. Seperti nyun sewu nggih, malaikat Jibril niku lek manggihi Kanjeng Nabi ya dengan sosoknya malaikat Jibril asli, wujud aslinya iya, kadang mendo-mendo nyamar menjadi sahabat sing sering di damel samarane malaikat Jibril namanya sahabat Dihyah Al-Kalbi. Sahabat Dihyah Al-Kalbi. Napa kok sahabat Dihyah Al-Kalbi? Sahabat Dihyah Al-Kalbi dikenal oleh masyarakat yang nggo wanteng, wangi, bersihan. Tapi jangan kemudian punya pikiran, malaikat Jibril milih. Mboten malaikat Jibril sing milih, Gusti Allah sing karep ngoten niku Gusti Allah. Karena sekali lagi malaikat mboten ada nafsu. Kejadian apapun yang dilakukan oleh malaikat, nyamar dados menungso, nyamar dados kewan. Nggih. Ceritane Nabi Musa ini kan nyamar dados kewan. Kita mengenal Nabi Musa dengan mukjizat napa? Fisik, kekuatan. Ini kan bayangaken ngantem wong mati niku lho ya napa ceritane, Pak. Lek kan mukjizatnya karena biasanya mukjizat para nabi dan rasul itu Allah menyesuaikan dengan kondisi masyarakat. Kondisi masyarakatnya dempal-dempal, kuat-kuat. Nabi Musa diparingi mukjizat dari kekuatan. Ngantem wong sepisan mati, ngangkat tutupnya tutupi sumur disurung tiang kata Nabi Musa nggih tangan siji disurung ngeten tok nggih saged. Tiang betul-betul takjub iki nabi iki mukjizat temenanan nggih. Nah niki tapi jangan kemudian berarti wong kuat wong dempal ngene iki berarti gelutan mboten. Termasuk nabi dan rasul niku tiange welasan. Nggih. Tiange punya sifat welas terhadap umat, terhadap makhluk. Karena memang itu termasuk sifat-sifat yang harus dimiliki para nabi dan rasul. Salah satunya cerita sing nate malaikat niku nyamar setunggale dados emprit, setunggale dados alap-alap. Nggih. Terus alap-alap. Mantun niku sing emprit diuber kali alap-alap. Diuber kok akhirnya dicokot yang dimaem ngoten niku. Nggih, sing alap-alap niku maem anu makan hewan lain ngoten nah. Nggih, makan burung lain nggih. Pokok hewan burung yang makan napa elang napa alap-alap kok. Ubur-ubur ngoten. Cuma ngubre niku ten ngajenge Nabi Musa mboten kena muter mon sengaja. Nggih. Sampai terus emprit niku singitan ten Nabi Musa. Nggih. Emprit Musa ngomong Musa tolong kalau diuber kali ini. Nggih ket wau diuber ngoten niki. Nggih ngojo. Ngoten niku terus sik alap-alap sik mandek-mandek ojo saken kesel arek iki ono uber kate lha apa awakmu. Nah Musa jenengan sampun ngalang-alangi takdire Gusti Allah. Nggih sami-sami ngomong nggih. Nggih. Ate lha kula luwe niki, kula badhe mangan. Ojo saken arek iki wis kesel iki. Tolong Nabi Musa nyuwun tolong. Nggih. Wis ngene wis. Ojo mangan iki. Tak kayak liyane. Mboten kula tek biji-bijian mboten doyan, kula pingine daging kula.
Tak golekno daging. Kula pengine daging sing seger. Nggih. Daging pasar ngono nggih mboten seger. Sampai Nabi Musa, "Ya wis, aja dipangan emprit iki, tak kei dagingku. Lek gelem njukuk dagingku." Demi menyelamatkan emprit niki wau. Jawabane sing alap-alape. Nggih pun, sepakat nggih, deal. Daging pun di Nabi Musa. Iki kentolku iki jukukun. Mboten Nabi Musa. Lho dagingnya akeh, maksud daging akeh mboten. Matos kentol. Nggih. Masuk kula mangan daging tapi nggih kula golek sing enak. Kula milih. Sak karep wis, pokok aja dipangan mrite. Milih apa? Kula nyuwun mripate jenengan. Nabi Musa, iya wis. Matur. Bareng wis saestu niki. Iya wis, ayo pilih sing ndi? Sing kiwa apa sing tengen? Pokoke aja dipangan. Saking welase. Sifate Nabi Rasul. Akhirnya elang tadi ngaku, ngapunten. Kula niki wau sekedar untuk membuktikan bahwasanya para nabi dan rasul itu punya sifat welas. Kula niki malaikat. Niku nggih malaikat, sami-sami malaikat. Pengin semerap tangketen Gusti Allah, Gusti sinten umat jenengan sing paling welas, paling saakenan niku sinten? Ya nabiku saiki, sing saiki Nabi Musa ya Nabi Musa. Anu buktekno dhewe. Buktekno dhewe. Nggih. Niku nggih mendo-mendo ngoten niku. Nggih, mendo-mendo. Iki wa maknal iman, pengertian iman kepada para malaikat adalah atas diku membenarkan dengan wujud mereka. Dan mereka adalah ibadun mukramun, hamba Allah yang mulia, la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Mereka tidak bermaksiat sama sekali terhadap perintah Allah dan mengerjakan apapun yang diperintahkan oleh Allah. Wahum balihuna fil kasrati ma la ya'lamuhu illallah. Jumlahnya malaikat kuwata. Tidak ada yang tahu jumlah pastinya kecuali hanya Allah. Waqat waroda marfu'an, diterangkan dan satu hadis marfu', wa ma fis samawati sab'i maudi'u qadamin wala shibrin wala kaffin illa wa fihi malakun qa'im au raqi' au sajid. Ya. Rawahu Tabrani. Tidak ada tempat di langit 7 niki satu tempat sak telapak kaki atau sak tengkilan atau sak telapak tangan, tidak ada satu tempat pun kecuali di situ ada malaikatnya. Ada malaikat yang berdiri atau malaikat yang sedang ruku atau yang sedang sujud. Gusti Allah perintah ruku terus sampai dinten kiamat, sujud terus sampai dinten kiamat. Nggih. Terus lek bahasan kados ngeten iki nggih, dimanapun kita berada, masa sepi-sepian nggih. Nggih lek luwih pokok maten ya kita ndak usah terus khawatir, wedi. Ngoten Gusti Allah. Selain wonten Gusti Allah, wonten para malaikat. Kalau singen awal-awal ini disuting ditingali bojo kula lak digoyo kali bojo kula. Awal-awal nikah singen kok terkadang-kadang bojo kula niku. Mas kula tak blonjo, mbek sapa enten ana arek-arek. Sapa sing ngancani? Dikancani malaikat. Ngoten mesti jawabane dikancani malaikat. Ya mesti ndi ana malaikat, tapi ya kudu ana sing ngancani ngono ya bahasan ini pancen ngoten ya. Wa dzakara ba'dhum anna man ajaba ma khalaqallahu fihi malakan nisfahu min nar wa nisfahu min thalj ya. Dan sebagian orang-orang yang diberitahu oleh Allah, diberi ilham ya, dibukakan kasyaf. Ada malaikat niki yang diciptakan oleh Allah separuh dari unsur api, separuh dari unsur es. Nggih karepe Gusti Allah. Tapi api itu tidak melelehkan es dan es itu tidak membekukan api itu meniku. Nggih karepe Gusti Allah. Wonten sing model-model wa huwa yusabbihullaha ta'ala wa yuqaddisuhu wa yasjuduhu bi. Nggih niku pun. Ya. Faidatun, sehubungan dengan iman kita kepada malaikat, yang wajib bagi kita mengimani mempercayai adanya malaikat, paling boten nggih iman kepada percaya kepada 10 malaikat niku.
malaikat Jibril, Mikail, Israfil, Israil, Mungkar, Nakir, Ridwan, malaikat Ridwan penjaga surga, malaikat Malik penjaga neraka. Nah, terus pencatat amal baik, pencatat amal buruk, malaikat Raqib Atid. Sehubungan dengan nama-nama niki nggih, ada satu bahasan tentang asmone malaikat Mungkar dan Nakir. Malaikat yang bertugas untuk menanyai orang yang mati, yang dikubur. Ada sedikit perbedaan, para ulama menyebutkan Mungkar Nakir itu bagi orang-orang yang disebut mungkar, ingkar, menolak kebenaran, mboten percaya. Ini malaikat yang ditugaskan untuk orang-orang yang fasik, orang munafik, orang-orang yang berdosa. Perlune mantun ditakoki mboten saged jawab, mantun ditakoki bantah, akhirnya disiksa kali malaikat itu karena ingkarnya tadi. Tapi untuk orang-orang yang beriman, orang-orang yang kita kenal dengan kematian yang husnul khotimah, jenengan mengenal sebagai orang-orang sae, niki khususnya niki wonten jamaah sing dados mudin ya ten mriki. Wonten sing mudine. Sinten mudine? Mboten mudin ten mriki. Simpiane nganu ten kuburan niku lho. Nggih. Niki dalem nggih nalkin mayit niku, nakin mayit. Seumpami jenengan wonten sing dados mudin, mboten napa jenengan kan biasane waktu nalkin mari ngono sampean ditekani ambek malaikat loro, ojo sampean ojo wedi ya ora Jawa ngene jenenge malaikat Mungkar dan Nakir. Mboten napa kalau jenengan mengenal orang yang barusan meninggal itu orang soleh, orang baik, nggih. Atau kita tahu meninggalnya husnul khotimah, mboten napa jenengan langsung menggunakan mariki ono malaikat loro sing bakal nakoki sampean ngene-ngene, jenenge malaikat Basyir wa Mubasyir. Istilah lain. Karena malaikat yang ditugaskan kepada seorang soleh niku namine Basyir wa Mubasyir. Mungkar dan Nakir niki tiang sing damel tiang sing dosa. Lek dirinci malih mangke ngoten. Atus jenengan ket awal aku yakin iki wong apik kok. Kan biasane kita wonten napa? Wonten persaksian ngoten lek mantun. Nggih niki tiyang sae nggih, nggih. Lah ngoten nggih. Jenengan saksine nggih, nggih. Nggih ngoten. Nggih niku memang ada ajarannya seperti itu. Ada ajarannya seperti itu. Walaupun kalau lebih dibahas lebih rinci lagi, mboten saking nikune asline. Ya. Baik tidaknya seorang mayit adalah ketika dia mampu jawab mbotene ketika ditangleti. Nggih, wonten tiyang bejat terus kanca-kanca ini sae nggih, sae. Oh nggih, nggih pancet mboten sae. Ngoten nggih. Tapi bagaimana sikap kita? Kalau di tempat kita ada orang fasik, tiang ahli maksiat, dikenal pun tiang kampung ahli maksiat. Terus ya napa sikap kita? Apakah kita juga ngrumati jenazah, termasuk mungkin nyolati, ngafani, ngeteraken ngono. Sing sae dos pundi? Nggih. Nggih. Walaupun tidak ada keharusan, sekali lagi tidak ada keharusan, tetapi kalau jenengan ngeteraken niku nggih wonten sae ni. Napa soale biasane niku tiyang elek kumpule nggih tiyang elek. Lek jenengan boten ngrumati mayite khawatir. Ngoten lek basane ulama kita ngoten. Ada kok kita fikih darul mafasid muqaddamun ala jalbil masolih. Menolak mafsadah, menolak kerusakan, kemungkaran itu didahulukan daripada mengambil kebaikan, mengambil maslahat. Menghindarkan diri dari kerusakan, menghindarkan diri dari perkara sing boten sae niku didahulukan daripada ngelakoni perkara sing sae. Jenenge semerap iki wong elek iki, pecat wis iki wong kampung sumpek ngomong iki mati kabeh sak kampung gak innalillahi alhamdulillah kabeh kok seumpami. Ya apa wis gletakno ndek kono wis babas cari dirubung semut mboten ngoten. Ya tetep dirumati, tetep dianu. Perlune jagi, lalek mboten wonten sing ngrumati, khawatir teman-teman yang jelek dulu akhirnya sing ngrumati. Akhire
Nggih ngoten Pak, ngubure nggih mboten napa? Mboten kena wis gak usah didusi ae wis wis anu iki ana jaket rocker ta yo apa pakaiane gak usah kafani. Keranten nyun sewu. Niki mboten guyonan mboten. Wonten sing enak, wonten ada kenalan yang mengakui seperti itu. Ya alhamdulillah tiange sampun tobat. Lek cerita aku Gus biyen nggih rencang kenalan. Bukan jamaah gubuk bukan. Nggih. Aku biyen sik jaman bejat-bejate Gus. Lah ana kancaku mati. Kanca ngombe biyen mati. Ngoten nang kuburan tak tukokno ngombe Gus. Tak tukokno ngombe. Dadi mari mayit iki mlebu apa sing TM sing nomo tak siramno mbek aku wis. Gak sangu. Botol-botol soki-soki tak lebokno kabeh nek kono. Ngoten, Pak. Mari ngono ya sing liyane mari dikubur mbek kanca-kanca ndek dhuwur kono, kubam ndek kono. Niki pengakuan dari yang kenal sampai ngono. Lah niki lek kita mboten ngrumati, khawatire ngoten. Ngoten lho nggih. Kersane mboten ngoten, akhirnya kita hendaknya ngerumati. Masalah nanti hasil akhirnya bagaimana ya sudah kita pasrahkan kepada Allah. Nggih. Toh bagaimanapun kita niate niku niate mboten berarti nyelametaken ditalkin dianu ngeten. Slamete nggih niku urusane Gusti Allah pancen asile mboten slamet nggih mboten slamet. Cuman ndak ada salahnya kita berbuat baik. Wong Kanjeng Nabi ditangleti napa urusan kewan lho. Kewan kita berbuat ke hewan. Terus sahabat tanglet Kanjeng Nabi ngapiki kewan niku napa wonten ganjarane. Likulli kabidin ajrun. Setiap makhluk yang bernyawa iku ana ganjarane. Sampeyan nglakoni apik nang opo wae ana ganjarane. Ya. Walaupun kita berlaku baik kepada orang kafir sekalipun wonten ganjarane. Jangan dianggap ndak ada pahalanya. Ini yang bejat niki lho, wonten ganjarane. Damel jenengan, mboten damel tiangi. Dados hitung-hitung wis kasih wis timbangi kono menghindari kemaksiatan yang lebih meluas wis napa? Aku tak golek ganjaran kok wis tak rumati wis sak onoe Mas ya mungkin mboten di napa mboten ditahlili, mboten di napa. Pokoke wis dirumati sing normal niku lho nggih. Kewajiban kita kepada orang yang meninggal napa? Memandikan, mengkafani, menyolatkan dan menguburkan pun niku mawon pun ya, demi mencegah ngoten pun lajeng napa niku antuk minabillahi wa malaikatihi wa kutubihi percaya kepada kitab-kitabnya Allah minimal 4 niku minimal 4 kitab Taurat yang diberikan kepada Nabi Musa, kitab Zabur untuk Nabi Daud, kitab Injil untuk Nabi Isa dan kitab Al-Qur'an untuk Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa rusulihi dan percaya akan rasul-rasulnya Allah. Maksudnya engkau percaya dengan utusan-utusan dengan cara bahwasanya engkau yakin, engkau membenarkan Allah telah mengutus mereka kepada makhluk. Tujuannya apa? Rasul-rasul niki li hidayatihim. Allah mengutus para nabi, para rasul niku tujuannya untuk memberikan petunjuk, ngajak kepada hidayah kepada Allah ila thoriqil haqqi menuju jalan yang benar. Wa annahum shadiquna fi jami'i ma ja'u bihi anillahi ta'ala dan membenarkan bahwasanya sedaya nabi dan rasul niku tiange jujur, tiange temenanan atas apa yang sudah diperintahkan oleh Gusti Allah. Ya. Padha menungsoe, nggih padha menungsoe. Cuma serupa tapi tak sama. Mulya, gampangane mulya. Mboten nate goroh blas, ngakali blas mboten nate. Ya, para nabi dan rasul itu terjaga dari sifat-sifat kurang. Nggih. Lah lek sare sakit kan tidak menunjukkan kekurangan, tapi lek nggoroi ngakali ini kan dono kurangi tiang. Para nabi dan rasul mereka punya sifat paling boten sekawan niku sidik, amanah, tablek, fatonah.
sifat para nabi dan rasul. Sidik niku maknane jujur, temenanan, bener. Matur niku tablek, punya sifat menyampaikan apa yang sudah diberi oleh Allah kepada umatnya. Matur niku tablek. Amanah, amanah niku napa amanah? Ya amanah, ya amanah. Napa amanah? Terpercaya. Terpercaya, ya terpercaya dan fatonah, cerdas. Nggih, masa mboten belajar, mboten napa cerdas. Ndak ada sifat kurangnya. Mboten wonten sidik berarti mboten nate goro ngakali. Lawan iki kan tasik wonten ngakaline ya, Pak. Nggih. Kula kadang nimbali kucing. Pus marani. Wek dilus-lus tok kate pangan. Niki ngakali niki. Niki cara ilmu hadis niki masuk ngakali. Nggih. Berarti orang ini ndak bisa menjadi ahli hadis, ndak sikoh, ndak terpercaya tiang niki. Kenapa? Karena sik gelem ngakali kucing. Gini ku wau, tujuane kucing moro iku beke kate dilus-lus tok mono tinggal ngale. Moro niku karena ngoten. Nggih. Nabi dan Rasul mboten kados sifat niku. Kita percaya akan hal tersebut untuk memberikan hidayah kepada kita semua dan minimal nggih 25 nabi dan rasul niku. 25 nabi dan rasul mulai Nabi Adam sampai Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan selain 25 nabi dan rasul niku kalau jumlah rasul lain, jumlah rasul lain selain yang 25 yang tercatat dan Al-Qur'an niku ya ada yang mengatakan sekitar 300-an orang, 316 rasul. Ya, kalau nabi sekitar 25.000 nabi. Ya, nah terus kados Sayyidina Khidir nabi. Ya, Nabi Khidir nabi. Dan Quran dan Luqmanul Hakim niku ada yang mengatakan nabi, ada yang mengatakan wali. Ya, ada perbedaan pendapat. Kalau Nabi Khidir jelas nabi. Kalau surat Luqman niku lho. Ya, Luqmanul Hakim niki ada yang mengatakan nabi, ada yang mengatakan wali. Nah, contoh lintune sinten? Nabi Uzair nabi bukan rasul. Nabi Uzair yang di Quran disebutkan Uzair ibnullah. Tiang Yahudi sanjang Uzair iku anake pangeran, tiang Nasrani sanjang Nabi Isa niku anaknya Tuhan. Tiang Yahudi meyakini Nabi Uzair. Ya alasannya karena niku. Karena sakti ki anu urip maneh niku nggih. Mboten itu nabi. Wonten dengan bahasan Aristoteles iku nabi wallahu a'lam. Ningali Mahatma Gandhi matane bonten ana ngandhape Kanjeng Nabi kok. Ya, kalau sebelum-sebelumnya ya ada yang nabi-nabi tapi bukan rasul. Seperti sinten? Samson and Delila. Nabi Sam'un. Ya, Nabi Sam'un. Termasuk Israel itu nama nabi. Ya, Israel niku nama nabi. Atau sampun gampang-gampang ngilokno Israel. Lek Israel sing jenengan maksud sing sakniki nggih senes. Lek lafat Israel sendiri itu Bani Israel niku maksudnya anak turune Nabi Israel. Ngaten lho nggih. Wah kanane angel ancen Bani Israel. Lek teng semerap. Aku dianggap keturunan Nabi. Matur suwun Cak, matur suwun dilawan Bani Israil. Israil niku nama nabi. Nggih. Pun wal yaumil akhiri akan kita lanjutkan pada pertemuan yang akan datang. Mugi-mugi saged difahami, saged menambah keyakinan kita, kepercayaan kita kepada Allah, menambah wawasan keagamaan kita masing-masing. Mugi-mugi saged mbarokahi kita sedaya, keluarga kita, ya keturunan kita ila yaumil qiyamah. Semoga Allah selalu memberikan taufik hidayah kepada kita semuanya, memberikan umur, ilmu, rezeki yang barokah sewaktu-waktu wangsul dumateng Gusti Allah, tetap dalam kondisi iman Islam, husnul khotimah. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. Wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.